Ev-eval, o da Vatandır, Vatan, seniñ içün evlâdım, o ekinci aziz anam. Ana içün otqa tüşseñ, iç bir vaqıt yanmazsıñ. Vatan dep. Vatan dep yardımğa kelseñ, Dostsız. Evsiz qalmazsıñ. Maşallah. Şimdi kim ayta? Nazlı? Ana tilim, Remzi Burnaş. Er bir halqnıñ öz tili bar, Yerisinen sırdaşqan. Baldan tatlı o til oña, O bir vaqıt unutılmay. Menim tuvğan halqımnıñ da Öz tili bar yırlaşqan. 1001 yıldız arasında Bu til maña tolğun ay. Bu til meni beşigimde Ayneninen östürgen. Yaşlığımdan yetikley o, Tutıp meni qolumdan. Bir ecanı coymam onıñ, Bir arifin unutmam. Tuvğan halqım onnen bahtlı, Ür ayatnıñ qoynunda. Maşallah. Ana Vatan, İdris Asanin, Ana Vatan, Ekisi doğma egiz merhameti, Serbeti boğday aziz. Ana bizni doğura, Yol köstere. Vatan soñsuz ayatqa Qudret bere bizlerge. Ana Vatan, Qırımım, baba yurtum, Kelecegim, keçmişim anda menim. Vatan menim qudretim, arqam, sırtım, Oña bağlı eñ aziz ümütlerim. Men kiçkene bileşik taşlı qılğa, Baba, yurtum degende ana tilde Yüregimniñ fezini başqa ola. Tuvğan anam, qucağım kelip aça. Maşallah. Ve Hatice. Eşref Şemizade Közyaş divar poemasından bir parça. Bu zengin til halqımıznıñ qalp sevinçi felanı, türkiy tiller gülzarınıñ eñ çeçekli fidanı. Mında bar küz güzelligi, dalğalarnıñ ökesi, saar vaqıtı tazeligi, gecelerniñ busesi. Mında asret analarnıñ bedduası, duası. Mında beybars baralarnıñ iqtidarı, diyası. Bu til, dostum, menim, seniñ, halqımıznıñ añına, yüregine, zeinine, damarına, qanına siñgen sabiy çağımızda anamıznıñ sütünen, ayneneniñ tatlı, şırın ezgisinen, beytinen. Maşallah, maşallah.